นั่งสมาธิวิปัสสนานี่นั่งให้ตัวยืดขึ้นที่สุดให้สุดยืดให้สุดเลย So when you sit in meditation for Vipassana, try to sit หลับมาข้างหน้า as straight and upright as possible. Stretch your body as how as possible. แล้วก็ทวงดูก่อนว่ามันหนักไปข้างหลังเราก็พามานิดหนึ่งถ้าหนักแล้วก็ข้างหน้าก็พากลับไปนิดหนึ่งให้ตัวตรงไม่ได้ Tilt your pelvis around and find where is the most balancing place. เราดูว่าเอียงไปซ้ายหรือไปขวา And where your body is not tilting too much forward or backward or left or right. หน้าอย่าเพิ่งก้มให้หน้าเงยขึ้นนิดหนึ่งนิดเดียว And make sure that your chin is not tucked down. นึกว่าตัวเบาทั้งหมดนึกว่าเบาขึ้นเรายืดตัวให้ตรงขึ้นว่าเราตัวลอยขึ้น Imagining you being suspended from the ceiling and feel the lightness of the body and feel that the head is very straight in one line with the body and feel weightless. อย่านึกว่าเห็นอะไรตั้งสติเฉพาะหน้าไว้ให้รู้สึกในปัจจุบัน You don't have to see or feel anything, just being present to the present experience. สังเกตลมหายใจเข้าออกว่าเข้าสั้นหรือยาวออกสั้นหรือยาว Noticing the breath in whether it's short or long, whether it's an in breath or out breath. เข้าสั้นรู้ว่าสั้นเข้ายาวรู้ว่ายาว If the in breath is short, know that the in breath is short. If the in breath is long, know that the in breath is long. ออกสั้นรู้ว่าสั้นออกยาวรู้ว่ายาว If the out breath is long, is short, knowing that it's short. If the in breath is long, knowing that it's long. ตั้งสติปลายจมูก And bring your awareness to the tip of your nose. จับความรู้สึกที่ลมมากระทบ And in the nostril where you can feel the breath. ลึกสุดที่ในท้อง And the deepest inside your stomach. หายใจเข้าพองขึ้นคือการเกิด Noticing what the belly that is expanding with the in breath is birth. หายใจออกคือการดับ And the out breath is the end, ceasing. คือยุบลงไป The flatten out of the stomach. ตอนนี้พิจารณาว่าร่างกายที่นั่งนี้ประกอบด้วยธาตุ And now bring the mind to reflect the truth that the body that is sitting here is composed of four elements. ตั้งแต่เกิดมามีแต่สลายกลายไปเรื่อยๆกลายไปเรื่อยๆจากเด็กเล็กๆน้อยๆมาเป็นหนุ่มสาวเฒ่าแก่ไปเรื่อย And since the day you were born, these elements are decaying every moment. From a child, we lost the sense of being a child to being a young adult, a grown up, and we keep parting and decaying from one state to another state. เห็นว่าร่างกายนี้ต่อเนื่องด้วยอาหารอาชีวะด้วยอาหารแล้วก็สลายเป็นธรรมดาแล้วเข้าใหม่ของเก่าหมดไปของใหม่เข้ามาแทนที่ And reflect that this body has the continuity because the nourishment that we get from food, that the old cells, old part of our body die, and the new part is being created. สมาธิระลึกอย่าให้ขาดสมาธิตั้งใจมั่นในปัจจุบันว่านั่งอยู่ไม่จำเป็นนึกว่าเห็นอะไรให้รู้สึกว่านั่งอย่างเดียว And sustain your mindfulness, your wise mindfulness, without any gap, and bring in the factor of wise concentration to with the determination that to be aware that you are sitting and just experiencing the sitting. เห็นว่าเรื่องของร่างกายแล้วก็ตั้งสติเฉพาะหน้าไว้ข้างหน้าด้านหน้าของศีรษะของเรา And whatever arising in you experience relating to the sitting, just noticing that it's the nature of the body.
and bring your awareness to the front of your head. ถ้าเกิดเวทนาส่วนใดก็เรื่องของเวทนาไม่ใช่เรา And if the body feel uncomfortable, discomfort or uncomfortable anywhere, noticing that it's just Vedana, it's not who we are. จะไปดูจิตว่าเขาคิดเรื่องอะไรบ้าง And next, noticing the mind and see where the mind is at. แต่จิตประกอบด้วยความโลภก็รู้ว่าเขาโลภไม่ใช่เราโลภเป็นเรื่องของจิตและอารมณ์ If the mind has any desire or greed, and know that the mind has greed. It's just the nature of the mind. It's a natural phenomena or state of mind. It's not anything to do with who we are. จิตประกอบด้วยความโกรธก็รู้ว่าโกรธไม่ถือว่าเราโกรธเป็นเรื่องของอารมณ์ If the mind is filled with anger, then noticing that the mind is filled with anger, and an anger is just a state of mind. And it's not we who are angry. จิตประกอบด้วยความโลภก็รู้ว่าโลภไม่ถือว่าเราโลภเป็นเรื่องของอารมณ์ And if the mind is filled with greed, then know that the mind is filled with greed. It's not we have greed, but greed is just a state of mind. จิตประกอบด้วยความหลงก็รู้ว่าหลงไม่ถือว่าเราหลงไม่เห็นความหลงของอารมณ์ If the mind is in delusion, then knowing that the mind is in delusion, and not that we are deluded, but the delusion is a state of mind. จิตรู้เคลิ้มเคลิ้มก็รู้ว่าคุณรู้เคลิ้มเคลิ้มไม่ชัดครึ่งหลับครึ่งตื่น If the mind is filled with dullness, then just know that the mind is filled with dullness. ตอนนี้เห็นอารมณ์ก็เกิดหรือไม่ถ้าเราหน้าพอใจนี่เราหน้าพอใจสองอย่างนี้บังเกิดหรือไม่ถ้าเกิดขึ้นมาก็เห็นว่าเขาเป็นอารมณ์ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่เราพอใจเราไม่พอใจเป็นเรื่องของอารมณ์ If the mind is filled with the sense of displeased, or if it's filled with the sense of pleased or pleasure, then know that the mind is filled with sense of displeased, and not that we are displeased, but it's just a state of mind. ต่อไปเมื่อดูวิปัสสนาสติตามสี่แล้วกลับมาตั้งต้นของโลกุตตระอีกครั้งหนึ่งเพื่อย่อให้สั้นลงในเวลาชั่วโมงเดียว And now that we have gone through the 4 foundations of mindfulness, he's going to talk about the lokuttara, that which is beyond the world, the transcendent, to try to summarize the practice within 1 hour time frame. ต่อไปลืมตามองไปข้างหน้าอย่าให้ถึงพื้นนึกความว่างว่าเราเห็นเป็นเงาไม่ชัดเจนแต่อยู่ในความว่างชัดมากกว่าเพื่อให้จิตเลื่อนขึ้นเป็นโลกุตตระจิตให้ใสขึ้น And next, open your eyes and gauge your eyes down, cast your eyes gauge downward into the space between you and the floor, and unfocus your eyes, relax your eye muscle to just see the empty space in front of you more than the backdrop, which is the floor, whoever is sitting in front of you. การลืมตาให้เพื่อจิตตื่นขึ้น We need to open our eyes to bring the alertness and awareness to our mind. ถ้าหลับตาไปตลอดเนี่ยเกิดสมถะมากกว่าวิปัสสนา When our eyes are closed, then we tend to get into the concentrated stage, which is samatha more than vipassana. แต่ไปหลับตานึกว่าว่างเรื่องเบื้องบนว่างทั้งหมดไม่มีอะไร And then close your eyes and noticing the awareness above your head and expand the awareness as far as possible above you into the space that has nothing. นึกว่างเรื่อยแล้วก็ดูกลับไปในร่างกายเหมือนกับทุกสิ่งมันอยู่ห่างกันมากจิตนึกคิดก็รู้จิตนึกคิดแต่ชัดอยู่ในจิต
and once you establish in the emptiness, then look back, reflect back into the body with the emptiness, and see the body with a space, with this like it's in the distance, and noticing what's going on. แล้วก็ดูเห็นอะไรเกิดขึ้นมารู้เห็นรู้สึกสิ่งใดก็รู้สึกไม่ไปยึดในสิ่งที่รู้สึกเพียงแต่รู้เพียงแต่เห็นแล้วปล่อยวางไป So noticing whatever condition arising in this body and mind, and just whatever arising is just to be recognized, to be aware, and not to be attached to or cling to it or identified with in any way. มรณสตินึกถึงพุทธานุสตินึกถึงพระพุทธเจ้าว่าพระองค์ใสบริสุทธิ์ว่างไม่เหลือแม้แต่น้อยพระอรหันต์ว่างสัตย์ใสว่างใสพระปัจเจกโคตรว่างใส And every once in a while you can reflect, bring your mind toward the thought of the Buddha, of how he has also abide in emptiness, that filled with that is super clear, and that is pure, that has nothing in it. ต่อไปเราดูฐานธรรมทั้งหมดว่ารูปธรรมนามธรรมตัวรู้นั้นเป็นนามตัวสิ่งให้รู้นั้นเป็นรูปธรรมกับนามธรรมปรากฏรู้สึกอยู่ว่ามีทั้งรูปธรรมมีทั้งนามธรรม And next you can reflect on the foundations of mindfulness on the Dhamma, one of the teaching units that the Buddha taught is the Rupa Nama. And you reflect on the Rupa Nama, which is the materiality and mentality, knowing that this is all the experience is divided in this way. Whatever we experience, the object of the experience is Rupa, and that which that which the Vijnana is Dhamma, is Nama. การดูร่างกายอีกครั้งว่าร่างกายนี้เป็นเรื่องของธาตุของเขาเราอย่าไปยึดเราเพียงอาศัยดูแลเขา And then reflect back on your body, that this is just combinations of different elements, and it's not something that we can rely on or we should identify with or be attached to. เห็นร่างกายนั่งอยู่ทุกส่วนเกิดกันอยู่ญาณอยู่ห่างกันรู้ญาณรู้แต่ญาณไม่ไปยึดถือวิญญาณไม่ยึดถือเพียงแต่รู้เพียงแต่เห็นถ้าเห็นกองทุกข์ทั้งกองโดยเราไม่เข้าไปอยู่ในทุกข์และทุกข์นั้นไม่เป็นตัวเรา So then you can bring your awareness back to the body sitting from the mind that is abiding in the awareness of emptiness. And you see the body sitting as a pile of difficulty that we inherit since the day we were born, and it's not something that we should take seriously. That this is the nature of it, and whatever condition that arising in this body, it's nothing that we should be attached to. ให้เห็นว่ารูปธรรมนามธรรมนี้ทั้งหมดอยู่ทั่วตัวไม่มีผู้หญิงผู้ชายแล้วก็ไม่มีเป็นตัวตนได้เพียงแต่รู้สึกว่ามี And see the process of Rupa and Nama, which is arising in all parts of our body, accompanying every experience that we can be aware with. That in this, the nature of the body, the nature of who we are, of our experiences, this Rupa Nama, in it there's no men, no women. เมื่อเรานั่งวิปัสสนาแล้วให้จิตตื่นอยู่รู้อยู่สัมมาทิฏฐิเห็นว่าร่างกายก็ดีจิตใจก็ดีทุกสิ่งไม่เที่ยงเกิดดับเป็นธรรมดาไม่ยึดอันนี้ที่เกิดขึ้นและตั้งอยู่ก็ไม่ยึดดับไปก็ไม่ยึดเกิดมีก็ไม่ยึดเพื่อปล่อยวางทั้งหมด
And when you're sitting in Vipassana practice, it's to be aware of, of, of everything, of all the experiences as they are. And to know the nature of all experiences relating to this body, relating to this mind, that everything arising out of its nature, and they will cease according it to nature also, and is subject to whatever arises is subject to cease. And with the knowledge, we can let go of our attachment to anything in this body and anything in the mind. แต่นั่งสงบนิ่งเรียกสมถะนั่งรู้อยู่เห็นอยู่รู้แจ้งเรียกวิปัสสนา If you're just sitting there and abiding in the stillness, that's what he called samatha practice, concentration practice. But when you sit in and aware of all the experience, the processes, or the phenomena that arising in this body and mind, that's what we call vipassana. ตอนนี้ยืดให้ตัวตรงอีกครั้งหนึ่งให้เพื่อให้ได้ตัวตรงไม่ต้องโอเดนไปไหนอีกครั้งหนึ่ง Bring the awareness to your posture and make sure you sit very straight, upright, and not swaying in any direction. เพื่อจิตตื่นขึ้นไม่ให้จิตต่ำลงไปเพื่อจะให้เกิดความใสของจิตเกิดขึ้น This is to awake the mind, to fill the mind with awareness so that it won't be falling in the dullness. อย่านึกอดีตอนาคตให้นึกปัจจุบันอย่างเดียว And do not let your mind try to guide your mind away from past and future. Just stay within the awareness of the present moment. นึกว่าตัวรู้ไม่มีไม่ผู้หญิงผู้ชายไม่มีลักษณะมีแต่ธาตุรู้อย่างเดียว Then reflect on the nature of our consciousness of the knowing. The knowing has no gender. It has no quality of men or women. It's just that which knows. ต่อไปเปลี่ยนไปลุกขึ้นยืนนั่งแล้วก็ยืน So next to stand up, to change our posture from sitting to standing. การยืนเนี่ยนึกว่าตัวบอกแล้วลอยขึ้นอย่านึกว่าหนักอย่านึกว่าลำบาก When you stand and think that the body is very light and we are actually floating without any weight. Don't think that the body is heavy. Don't think it's difficult to stand. ถ้ารู้กับความรู้สึกเรียกว่าสติมหาสติ If all you know is that the awareness itself and the experience that the awareness knows, then that's what he called sati and mahasati. จิตตามรู้ตามเห็นความเคลื่อนไหวว่าสมาธิ When the mind is able to follow, be aware of the movement, the subtle movement of the body, that's what he calls samma samadhi, wise concentration. ถ้าเขาง่วงเนี่ยมันก็เห็นว่าเขาง่วงไม่ใช่เราง่วงมันเรื่องของความง่วง If the body feels sleepy, then knowing that just the body is feeling sleepy and tired, it's not who we are. The tiredness is not a quality of it. We don't feel tiredness, it's the body. ถ้าไม่อยากเกิดเดี๋ยววิเพราะว่าตัณหารู้ว่าตัณหาเกิดแล้วญาณรู้ไม่ทำตามก็ดับไป And if you feel like you'd rather do something else than standing, then that is vibhava tanha, knowing that there's tanha arising. And if we don't follow its advice, then it's also will cease. ถ้า
เกิดปีติได้หรืออารมณ์ว่างขึ้นได้ก็ให้ถือว่าเป็นปกติของจิตที่ต้องใสต้องสงบต้องปีติเป็นธรรมดา If you're experiencing a sense of joy or the emptiness of the mind, then it's just nature of the mind. Know that it's just the nature of the mind, that it would experience joy, it would experience emptiness. เมื่อจิตปรุงแต่งก็รู้ก็ปรุงแต่งไม่ใช่เราปรุงแต่ง And if the mind like to make something more out of the experience, if it's going to get into proliferation, then know that this is the mind doing its proliferation things. ตอนนี้นึกกระดูกใสใสไปใสไปเหมือนแก้วนึกว่าดูกนี่ใสทั้งตัวเลย And now bring your awareness into your skeleton and knows that think about the skeleton that is become clearer and clearer, so clear like crystal all around the body, all over the body. ให้นึกว่าสติมาสติของญาณนี้ว่างใสบริสุทธิ์ว่างใสบริสุทธิ์มาอยู่ในสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ And to know that sati mahasati, the mindfulness of the pure awareness, the knowing, it's by nature that which is pure, which is empty, and that which is and it's just that by its true nature is pure and empty, but it's coming into or hanging out within something that is not pure and not empty. ถ้าจิตมันเฉยไม่เกิดปิติไม่เกิดความโปร่งความใสความว่างเห็นว่ากองทุกข์นี่เขาอยู่เรื่องของเขาญาณไม่ทุกข์สติมาสติไม่ทุกข์ทุกข์อยู่ที่ร่างกายและเวทนา And if you don't experience the sense of joy or the sense of happiness in the body, it's kind of heavy as usual, then just know that this is the usual state of the body, that it's subject to dukkha, it's subject to difficult vedana, and let it be doing its thing. เรานึกจิตว่าเราเฉยไม่ยึดไม่ถือในเวทนาทั้งหมดไม่ยึดไม่ถือในร่างกายที่เคลื่อนไหวทั้งหมดนึกใสไปใสไปไม่ยึดอะไรทั้งสิ้น And in your mind, when you're aware of that, then make sure or look into your mind that it's not attached to the vedana, to any vedana. It's not attached to any movement of the body. It's just abiding in emptiness and the purity of the mind. แต่ว่าเรานึกว่าข้างบนว่างหมดไม่เหลือช่วงบนของเขาขึ้นไป นึกว่าเขาขึ้นไปบนกระโหลกศีรษะตรงนี้มีความโปร่งใสมีความว่างบริสุทธิ์ไม่มีอะไรปรากฏเป็นลักษณะให้เห็นว่าหนักหรือเศร้าหมองใดๆเกิดขึ้น And next, see your body above the knee and up until the top of your head as being something that is empty, pure, and clear, and more clear until there's no weight at all, and there's no anything to weigh your mind down. นึกถึงข้างว่าทุกนี่ที่รู้อยู่นี่คือทุกถ้ามันดับหมดไม่เหลือเราจะมีความว่างความใสได้มากที่สุดถ้าทุกนี่ดับไม่เหลือ
And whatever you, and knowing that this is what you are aware, whatever part of the body that you are aware is dukkha. And if the dukkha is extinguished until there's no more, then you will experience more and more emptiness, all purity, and all clarity, with nothing to disturb it. ได้เห็นอีกครั้งว่าญาณมหาสติก็ไม่ทุกข์ไม่เศร้าหมองไม่เดือดร้อนร่างกายก็เดือดร้อนเขาเองให้เราเห็นเขาอยู่ว่าเขาเดือดร้อนเขาเอง And see again that the jnana, the pure awareness of Mahasati, does not suffer with anything. The body has its own sufferings, but it has nothing to do with our awareness. เราได้เห็นพระธาตุพระพุทธเจ้าที่ใสบริสุทธิ์มีสีรัศมีมีแสงมีความใสของแสงความใสของสีความใสของธาตุความใสของความบริสุทธิ์โน้มจิตไปว่าจิตเราต้องใสต้องบริสุทธิ์ญาณของเราต้องใสบริสุทธิ์ And bring into the mind the clarity and the purity of the Buddha relics of different colors, different level of purity, and make a determination in your mind, make a wish that our mind must be able to be at that level of clarity like the Buddha relics. ดูตนายครั้งว่าถ้าไม่อยากยืนเป็นวิวัฒนาไม่อยากนั่งเป็นวิวัฒนาอยากนั่งเป็นภวตัณหาตอนนี้จิตก็อยู่อยากหรือไม่อยากสองอย่าง And check in with your check within your mind again if there's any presence of the old tanha. If we have if we don't want to stand, then that's vibhava tanha. If we want to sit down, that's bhava tanha. ความจริงของวิญญาณสติมาสตินี้ไม่มีอะไรเครื่องเศร้าหมองเกิดอยู่ในวิญญาณได้แต่อยู่ภายนอกของสังขารและเวทนา The truth, the nature of the vijnana, the consciousness that abiding within the mahasati, within the mindfulness and sustained mindfulness, is that there is nothing to taint the purity of the awareness of the vijnana, because it's right now not under the influence or the power of the sankhara or the vedana. ให้รู้ว่าทุกข์เป็นตัวเครื่องปรากฏให้รู้ว่าทุกข์ไม่สบายไม่โปร่งไม่สบายให้นั่นคือกองทุกข์กองหนึ่งเขาอยู่ของเขาไม่ใช่เราทุกข์ And whatever disturbance and discomfort that happen within the body and mind, and just know that this is the truth of dukkha showing itself to you, that the body or the mind, it is subject to dukkha, and we are just the observer, observing how the truth. เราไปรู้ว่าจิตตกอยู่ใต้อำนาจอะไรหรือไม่เอาญาณไปดูจิตทีว่าจิตอยู่ใต้อำนาจอะไรบ้าง And now check back within the mind again. If the mind is under the power of any stage of mind. ถ้าเราทุกข์เป็นอัตตาตัวตนเราไม่สบายเป็นอัตตาตัวตน
เห็นทุกข์เห็นไม่สบายเห็นอัตตาเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนเป็นวิปัสสนา If you're feeling discomfort, if you're feeling not peaceful, you're feeling dukkha, that is the view that coming from the sense of self. It's atta. But if you're noticing the discomfort, you're noticing the dukkha, without getting involved, then that is vipassana. นั่งลงนั่ง Now you may see fallacy. แต่ถ้าว่านั่งวิปัสสนานี้ไม่โปร่งเหมือนส่งโลกุตระแต่วันหนึ่งเขาจะเข้าไปสู่โลกุตระด้วยตัวเอง When you sit and you're practicing vipassana meditation, you don't feel as great as when we're ascending Lokuttara. But one day, from this practice, we will be able to get into the stage of Lokuttara by ourselves. วิปัสสนานี้ความง่วงของร่างกายกับความซึมของอารมณ์มันผิดกับเป็นโลกุตระมันเห็นทุกข์เพื่อมาเห็นทุกข์แต่เจ้าโลกุตระโปร่งหมดเรียกว่าผลไม่ใช่ว่ามรรคมีเหตุมีมรรคและก็มีผลถ้าเขาเกิดผลเขาเองดีมากตอนนี้เรารอคอยให้เขาเกิดของเขาเองในอนาคต In the practicing of sitting of meditation, vipassana meditation, you're bound to see the discomfort of the body, the sufferings of the mind, which is a part of nature, because we need to study the nature, truth about this body and mind. Whereas when you're in Lokuttara, the mind feels great, the body feels great, and there's no pain, no suffering. But that is the fruit of the Vipassana practice. It's not the path. The practice that we are doing, this is the path that eventually will lead you to the fruit. And whenever you can find Lokuttara stage of mind by yourself, Luang Por Chinen would be very pleased. ถ้าทำอย่างนี้บ่อยๆดีมากวันหนึ่งมันจะเป็นเองอยู่ได้นานและจะต่อกระแสได้ด้วย If you can practice like this often by yourself, then eventually it becomes your nature and you would be able to stay within the Lokuttara for a long time, and you could also fall into the stream of Nibbana. You have an opportunity to fall into the stream of Nibbana as well.